E schéine gudde Moie gewënscht haut op den éischten Abrëll an mir starten haut Animal Crossing mat engem speziellen Event. Bei mer hunn ech och nach de Ben. Jo, gudde Moien. Salut. Bass de och schonn hyped fir dat Event wat elo kënnt? Jo, ech si scho. Also dat Event ass elo net nei am Sënn vun, et gouf et jo schonn an den Deeler virdrunner, mee et ass limitéiert am Sënn vun, do war et ëmmer limitéiert mat engem Dag just. Genau. Jo, d'Explikatiounen denken ech kréie mer elo in-game, mee basically geet et elo drëms Ouschtereeër ze sammelen an dorauser Miwwelen a Kleeder an wat och ëmmer ze man. Déi kënnen iwwerall sinn, op Beem, am Waasser, ënnert der Äerd vläicht och. Mol kucken. Ok, ech starten d'Spill. An da kucke mer mol, wat lo genau geschitt. Bis den 12 Abrëll soll dat Event goen. Mir weisen haut am Stream mol den Ufank, de Start vum Event. Ech hoffe mol, dat mer déi 12 Deeg awer gefërdert ginn, net dat mer elo wierklech een Dag alles fäerdeg hunn an dann hei sëtzen. Dat wär e bëssen traureg. Genau, genau. Ech ka vläicht do eng Referenz maachen zu Pocket Camp, dat war jo am Fong dee leschten Animal Crossing Deel, dee se probéiert haten um Handy. Do hues de och während 10, 12 Deeg fësche konnten an du hues eben eng Gesamt-Reach missen erreechen, wat awer net grad schwéier war. Ah ok. Jo ok, d'Melinda begréisst eis elo. Es ist Mittwoch, der 1. April 2020. Jo, den éischten Abrëll a sech ass am Fong an Animal Crossing net méi dran, ne? Also et gi keng Jokes méi gemat. Dat ass schued. Jo. Jo, den Häschentag, wéi en op Däitsch heescht, ass lo agefouert ginn. An domat feiert Animal Crossing de Joreswiessel an der Rei, also de Saisonwiessel. Lo sinn och alleguer déi Fësch, déi ech viru puer Parts gesot hunn, déi verschwanne wäerten, definitiv fort. Si si scho säit gëschter 0 Auer fort gewiescht. Also net wéi den Dag Reset wor, mee jo wéi d'Zäit halt wierklech am Kalenner ass. Sou, habt ihr heute Morgen auch Kirschblüten in der Luft gesehen? Dat ass och eppes zimmlech cooles, well d'Beem sinn anscheinend elo rosa, net alleguer, mee déi meescht. Also soe mer mol esou, déi Beem, déi soss normal an neutral waren, déi si elo gefierft. Déi si Déi elo aner gefierft. Friichten, d'Friichte kritt der nach ëmmer, net datt elo fäerte giff 12 Deeg laang Ah keng jo. Friichten kréien. Dat wär batter, wann s de wierklech just op d'Friichten deng, däi Money-Making souzesoe mëss. Ich hab allen Nutzern der App für Bastelanleitungen eine Anleitung für ein Picknick-Set geschickt. Ah sou. Packt euch auch etwas Essen ein und genießt es unter den wunderschönen blühenden Bäumen. Ok. Och cool wéi d'Melinda och säin eegenen iPhone huet mat sengem eegenen Design. Ok, also mir starten den Dag ganz normal an am Hannergrond gesi mer schonn déi wonnerschéi Beem. Oh herrlech, herrlech. Also fir een deen mat Japan zimlech frou ass, bei deem geet d'Häerz do op. Sou, Nook Direktbank, also dat hunn ech och scho gëschter e puer Leit gesot, all är Geld op de Konto ze schécken, well et ginn Zënsen. An mir hunn Zënsen am Wäert vun 12.000 Sternis lo krut. Also mir hate jo gëschten enker gutt Plus gemat. All Enn des Mounts kënnt d'Bank halt mat Zënsen. Och näischt Neies, misst fir all Veteran bekannt sinn. Sou. Iergendwou am Duerf. Ben, du leefs och scho wahrscheinlech am Duerf ronderëm. Jo, ech sichen och grad nom schonn. Ech hu grad och schonn e schéinen Päiperlek gefonnt, deen nei ass. Spoilern awer dech net ze vill, du wäers en och geschwë vläit gesinn. Ech denke schonn. Eis blo Blumme sinn och schéi ginn. Wonnerbar. Jo, also sou richteg den Oss, wéi en heescht, hu mer nach net fonnt. Dat ass am Fong den Event Manager, wann een et sou wëll huelen. Hei sinn awer schonn Ouschtereeër um Bam. Ech huele mir déi mol einfach mat. Also wéi gesot, déi Eeër musse mer sammelen an da kréie mer iergendwéi d'Méiglechkeet Miwwelen oder esou draus ze man. Sou, ech hunn elo fonnt en Ah, ech gesinn elo och am Hannergrond. Planzche ronderëm. Da gi mer mol dohinner. Mir man och all déi aner normal Tâchen den Dag, mee jo, währenddeems fanne mer halt och d'Eeër. Wat hues eis da ze zielen? Schnibbidi zing flibbidi boing, du hast mich gefunden. Da sag ich doch glatt Hallöchen. Ich bin keine Seifenblase, nein, oh nein, ich bin Os, der Hase. Stimmung, ja die Fri Fra Freude ist groß. Ok, also hien ass wierklech gutt gelaunt. Hien huet seng 12 Deeg oder wéi laang geet d'Event elo? Spréngt 12 Deeg laang ronderëm. Da kucke mer mol wat. Bald ist Häschentag und alle so Yippie, ich dreh durch, Spaß im Freien, organisierte gute Laune und für mich jede Menge Arbeit. Ja, jop, dat ass den Nodeel un um Organiséieren. Weil du mich gefunden hast, verrate ich dir ein ganz super tolles Geheimnis über den Häschentag. Bereit? Mein Name ist Os und jetzt leg ich los. Das hat seng YouTuber. Professionell, ja, ja, professionell, den huet dat jorelaang geübt, den Sproch do. Du musst sie erst suchen, ja, okay. Also gut, nochmal zum Mitschreiben. Auf der Insel sind sechs Sorten Glückseier versteckt, okay. Die musst du sammeln, so viele wie möglich, und dann bringst du sie zu mir. In Gebäuden drin brauchst du nicht zu suchen. Da lassen sie mich nicht verstecken. Ja, okay. Bäume, Felsen, Gewässer, Erde, Himmel, ja, also basically iwwerall. Und zusätzlich zu diesem Bombentipp, hier bitteschön. Eine Bastelanleitung für ein Häschentagbett. Okay. Also mir kréien ee Rezept vun him. Ob mer déi aner elo musse fannen, respektiv. Rezept, hien deelt eis all Dag eng Anleitung aus. Wenn du alle Anleitungen findest und alle davon nachbastelst, dann kriegst du einen Wahnsinnspreis. Dat ass den Challenge an dat ass eis Aufgab fir déi nächst Woch. Ok, also déi Anleitungen sinn och ze fannen. A mir kruten e Picknick-Set. Mir brauchen dofir 10 Kirschblüten. Ok, interessant, vu Melinda koum dat. Nee, dat koum vu Melinda. Ah, vu Melinda, ok. Ja, ja. Dat anert. Ech hunn haut eréischt d'Rathaus opgebaut, dofir wäert dat mer net gezielt hunn. Hunn ech do mol eng Kéier mat em schwätzen. Ok, an d'Heessenbett, dat verlaangt vun eis wat? Ok, da si mer do awer gläich, dat heescht. Oh Gott, ok, also et muss ee wierklech alle 6 Eeër scho mol fanne fir dat éischt Rezept. Dat ass gutt, dann huet ee wierklech eppes ze dinn. Also déi Events kënnen Animal Crossing richteg pushen, well jo vill Leit sech gelangweilt hunn. Kann een déi Kirschblüten déi do fléien mam Kescher afänken oder wéi? Yes. Ok, da sammele mer déi och, da baue mer och d'Picknick-Set. Do flitt eng. Och eppes ganz Neies, gouf et sou och nach net. Ja, soss waren der mat Schnéiflacke just. Stëmmt, d'Schnéiflacke goufen et schonn. Soss kann ech mech un näischt erënnere wat mer sollte gehat hunn. Bon, ech rësele mol e puerze Beem, vläicht falen d'Eeër jo raus. Oh, mäi Geldbam ass gewuess. Nice. Ech denken mir ginn dann lo mol bis rop bei den Sora. Voilà, mir ginn an den Gaming Room. Dann bis gläich. Salut! Moien! An du scho fläisseg um Eeër sammelen? Ech hunn d'Spill grad ugemeet an et gesäit sou gutt aus. Déi rosa Beem gefalen der sécher, ne? Jo, en plus du hues esou d'Blüten déi roffalen, sou dat ass esou schéin. Kanns déi souguer fänken. Maja, en plus well mär jo elo Abrëll sinn, sinn déck vill nei Déieren an déck vill nei Saachen do ze fannen. Jop. Ech hat elo schonn e Ballon krut. Dat déck witzeg, et si keng Ballonen déi ronderëm fléien. Normaalt Fossil hu mer fonnt. Also wéi gesot, mir ginn eis normal Daily Routine, mir eis Missioune maache mer duerch an niewebäi. Oh, do ass eng Libell. Oh, déi wëll ech. Ja, déi krut ech och grad. Ah, mäi Cache ass futti. Nice. Oh, an et, mir kréien eng mof Rous. Nice. Ech héieren och e Ballon. Mof Rousen, I need. Deen ass iwwert dem Waasser, oder? Oh nee, Beien. Oh nee, Kaddo a Beien, alles mateneen. Ah, dat heescht déi normal Ballon gëtt et och nach? Jo, also se hunn do do gutt geschafft. Okay, Sollen elo dat net, mee se heescht. hu jo e bëssen faarwlech dat Ganzt Ënnerscheed mengen ech bësse presentéiert. Den Eric huet nach net gesinn, dofir sinn ech nach bëssen. Jo, ech, oh mir hunn och orange Tulpe krut an Do kommen wann ech mech net ieren och schwaarz Tulpen. Nice. Déck gutt. Do war iergendeen komescht Déier mat Saachen an engem wäisse Rucksak. Eng Panflöte. Ah déi kann ech dir da schécke Ben, ech mengen déi hues du nach net. Déi hunn ech nach net, nee. Ma da kriss du déi mat der Post geschéckt. Dankeschön. A mir hunn en Ee ënnert der Äerd fonnt, en Äerdglücksei. Kann ee se stacken oder hunn se wierklech ëmmer als Gruppen? Nee, si stacke sech. Wéivill weess ech zwar elo net. Oh, ech tippe mol op 10 wéi eng Fruucht vläit. Do ass jo nach e Kaddo. Oh, ok. Do weess ech wat dran ass. Haha, nice Ballon. Hues lo d'Dackelche gesinn oder wéi? Yes. Ah, ech, ech krut, ech krut awer en Rezept doraus, keen Ee. Näischt war Rezept, ja. En Häschetag Türkranz. Ma de cool! Deen hänkt mer direkt un eis Dier. Du kriss meng ech sou Ouschtersaachen déi s de crafte kanns. Jo, genau. Dofir brauche mer och Vun all Ee eent. Ok, dat hänke mer direkt un eisen, dat crafte mer direkt als éischt, dat hänke mer un eis Dier. Lo brauch ech e Crafting Table. Gi mer mol an d'Déngen. Ah jo, an alles wat d'Rathaus ugeet, dat maache mer eng aner Kéier. Stadmelodie hunn ech scho geännert. Genau, Ouschteren ass lo am Haaptvirdergrond. Dat aalt Melinda, dat kënnt wierklech zur falscher Zäit, he? Gëschter scho keng, keng Minutt krut am Stream an haut Ganz kuerz am Ufank, awer och den Oos huet halt och do d'Show rëm geklaut. Ech hunn elo eng Fro, ech hunn een dee wëll mir hei Teppecher undréinen, wat muss ech hei eppes kafen, ass et besser ze kafen, wat ass dat? Ass dat e Chameleon? Also Dromedar? Aziza, bon wéi soll ech dat weess ech elo net. Du kanns, du muss net kafen, mee du kriss do Tapien déi s de sou normal net kriss. Okay. Mee et ass och eng Gléckssaach, ne? Du weess Mee ni, hie wat gëtt s de mär kriss. 3 Choixen dofir. Jo, du kanns vun alles eemol kafen. Also am Ganze Okay. kanns de 5 Saache kafen an da kriss de nach Coupons. A wann s de 5 Coupons hues, da kriss de nach eppes geschenkt. Jo, en sot och an de Steng, dat heescht mir man och d'Steng mol alleguer op. Muss se jo souwisou aus all Richtung, och aus dem Waasser, Eeër fëschen. Jop, hei ass scho guer en Eeërsteen. Ah nee, mol net. Mir kréien nëmmen e bësse Material an dann en Ee. Okay. An mir kréien och dauernd Meile gutt geschriwwen. Do ass en neie Päiperlek, dee gënne mer eis mol. Dat ass den, jo ech kennen en, Ritterfalter, huet deen ëmmer esou geheescht? Oder ech verwiesselen en. Numm ass mer zwar nei elo wou s de et sees. Huet deen net ëmmer, ah et gouf jo esou e bloen, et ka sinn datt ech dee verwiesselen, also datt et nach en anere gëtt. Mir sollt soen, den Zebra Buntbarsch huet sech och en neien Numm hei am Spill ginn, also et wär net déi éischt Kéier eppes nei ëmbenannt giff ginn, aus wéi enge Grënn och ëmmer. A mir kréien och blo eis, ah den Numm vun eisen Stadblummen, keng Ahnung wéi déi heeschen, mee dir wësst Bescheed. Sou, ech fanne vill där Bameeër, mee soss net vill. Do ass nach en Äerdee. Soubal ech e Fësch am Mier gesinn, gëtt deen och gefaangen. Kann och en Ee sinn. Déi Fësche kënnen och Eeër sinn, oder wéi? Jo. Déi gutt. Dat hunn ech gëschter nach an der Direct gesinn. Ech hat nach eng Kéier déi genau gekuckt, fir ze wëssen, wat op eis duerkënnt. An do hu se mol och Eeër aus dem Waasser krut. Ah jo, tatsächlech. An dat si ganz normal Fësch, also dat gesäit elo net anescht aus. Jo. Och schon nach e Cadeau, ey. Ah nee, dee fält an d'Waasser. Ok, an nach en Ee fonnt. Ait, also dat Fëschen ass... Oh, firwat sëtzt dee Päiperlek da bei eis? Fänke mer. Dat war awer eng domm Idee. E Kolibrifalter. Ok, also mir kréie wierklech vill nei Insekten, dat ass cool. Do ass e Lach, dat ass weird, dass dat direkt beim Steen do läit. Gutt, dass mir déi grouss Täsch hu, well mir sammelen grad esou vill an. Vun allem ass dobäi. Sou, erëm een Ee aus dem Steen. Lo ass d'Fro, wou, wou hu mer elo nach net gesicht? Mir hunn, kucke mer mol, mir hunn en Äerdee, e Laubglücksei, dat sinn déi um Bam, Felsglücksei aus dem Steen a Wasserglücksei. Dat heescht am Himmel sinn der nach. An déi sechst si wou? Moment, kucke mer eis dat kuerz un. Holz, ah ok, also wa mer de Bam hake wahrscheinlech. Ok, ok. Dann huelen ech mol direkt eng Wackelaxt. An da schloe mer mol einfach an e Bam eran. Oh, dohannen ass nach en Eeër-Cadeau. Tatsächlech, hei kommen souguer zwee Eeër raus. Oh, Holz ze sammele gëtt dann awer elo iwwer déi nächst Wochen och e bëssen schwiereg. Wéi gutt, dass mir kee Vorrat hunn. Gutt, dat ech halt een an der Stad hunn, wann s de eppes brauchs. Right. Ma et gëtt zwar wierklech batter, well s de jo keng Schëppen also da kanns craften oder probéier emol wann s de déi eng Beem an d'Planzebeem, ob do awer net eng Differenz ass, just d'Kirschenblüten da vläit ouschteger ginn. Ja, dat ka sinn, jo. Well soss gëtt et sauer, wann s de fir 12 Deeg laang da misst de schonn op op d'Dodo Islands da ëmmer eng eng Farme Déngens goen, jo. Ja. Gëtt ze Ähm. haart. Kann dat sinn dass Kaddoen elo geboost sinn? Ech hat der elo schon 3 Stéck. Ja, ech hat elo och zwee mateneen. Sou, eppes herstellen. Eis, ah, mir kënne scho de Kranz man, dann hänke mer deen direkt un eis Dier. Da muss ech mer mäi ganzt Werkzeug nei bauen. Eieiei. Also wat ass eis futti gaang? Eis Schëpp ass nach ganz. De Cache ass eis futti gaang. An d'Schleider. Sou, ech ginn och bis kuerz bei den Nook. Fir ze kucken wat säin Rübenpräis ass fir déi déi gëschter net vun der Chance profitéiert hunn. Jo wien den Jingle kennt kann dat och an den Chat schreiwen. Epesch Musek, ech hunn dat gëschter bësse ronderëm gespillt. Am genauen Detail maa mer dat alles nach eng Kéier en aneren Dag. Sou, wat ass dann äre Rübenpreis fir de Moien? 179, jo, ass nach ëmmer e gudde Präis. Verkafen maa mer elo direkt näischt, nee, dat hale mer alles. Medizin crafte mer och selwer. Dofir brauche mer net si. Ech gi lo mol bei de Flughafen an da beschécken ech dir, Ben, déi Anleitung fir déi Panflöte do. Yes, danke schön. Oh nee, ass dat fort? Wou ass den hin? Ok, ech muss dat dot fänken, ech weess net ob dat selwen. Ech muss gläich an de Museum lafen wéinst all deenen Insekten. Mhm. Ech rëm ee Ballon, da muss, kanns du net vun der Plaz fort. Ech mengen de Meilenstein mam Ballon wäers de och dëst Event da knacken, well déi jo wierklech en masse ronderëm fléien. Jo, ah jo stëmmt jo. Ah ja, elo wou s dat grad um Stream mëss, ech wollt froe Ben. Ja. Mengs de ech wär qualifizéiert fir an den Animal Crossing eSport Team eranzekommen? Ah, wann s de däin CV alles eraschécks, kann ech mer dat mol ukucken. Wéi laang muss dee sinn? Dat ass net virdefinéiert. Wat s de méi schreifs, wat d'Chance vläit méi grouss sinn. Méi schreiwen, méi Chancen. Ja, ja, Okay, esou ech ass maach et esou vläit. vill Säiten, dass keen do kënnt. Has den alt domadder gerechent, dat dat kéim? Awer guer net. Ok, mir hänke mol eisen schéinen Eeërkranz un d'Dier. Nice. Da lafe mer mol an d'Richtung vum Museum. Vläicht fanne mer do jo nach eppes. An ëmmer d'Beem haken, genau. Ech man fir d'éischt alles aneres an da man ech d'Beem, well soss ginn ech net méi eens. Jo, ech renne sou bëssen hin an hier. Kann ech och scho geschwënn d'Bett craften. Wat geschitt eigentlech wann ech schon eppes gecraft hunn? Zielt hien dat lo schon? Muss de em alles ofginn oder hat. Ech hoffen net. Ech sot jo wa mer. Well ech weess mol an de fréieren Deeler war et drëms gaang dass de d'Deeler all ofginn hues an da war et ze erleedegt. D'Items vläit ofginn, dat war ze hefteg. Nee ech mengen hie kontrolléiert deng App ob s de alles gecraft hues an dann. Dat ass Animal Crossing 2020, Handy raus an et gëtt gecheckt ob s de alles gemeet hues. Jop. Ech meng mir ginn nach eng Kéier gepickt lo. Nee, dës Kéier fänke mer se. Merci fir däi Bréif, den ass elo schonn ukomm, also Nice. déi Vitess. Kënnt de Mike mat sengem ganzen Zëmmer scho voll mat den Eeër. Déi Beem kéinte roueg d'ganzt Joer iwwer do bleiwen. Oh lol, ech hu lo grad, mäi Männchen huet lo grad eng Idee fir eppes mat Eeër ze bauen. What? Einfach random esou. Einfach random esou, jo. Oh lol, ech ka Kleeder bauen. Ha! Mir dinn eis lo wéi en Ee un. Ok, dénk gutt. Da wat, da wat. Ah nee, soll net och eng Kappbedeckung? Dach, Oh Gott. Eeërkapp. Gutt, gutt, datt ech des just den Chat op hunn haut. An ech mengen, mir hu fir alles och nach genuch. Oh nee. So, du lees awer elo bis Chrëschtdag domadder ronderëm, dat soen ech elo Oh schonn. nee. Bis Chrëschtdag, bis Halloween. Ja, si mer. Gi mer e puer Méint Paus, maache mer et sou. Sou. Ech wäert zwar all déi Eeër-Kaarten och als Favorit markéieren. Dat heescht, da wësse mer ganz genau, wat mer gecraft hunn a wat nach net. Oder hu mer eng extra Kategorie bäikrut? Ech mengen net. Nee. Bah, du hues ëmmer en Häkchen ënnen, wann s de scho gecraft hues. Jo, jo, mee du hues lo kéng Kategorie, wou s de nëmmen déi Items gesäis. Déi sëtze ganz ënnen. Ech hunn dat lo alles bei de Stär geknuppt. Sou. Dat ah, nee, leider net. Déi mer eis wonnerschéin. Well et gëtt saisonale Bastelprojekte, do kéinten se zwar och dra sinn, ëmmer déi zweet lescht virun de Favoritten. Ah, dat ka sinn, jo. Wann s de Chance hues. Natierlech hues de och do elo eppes wéi d'Panflöte an den Bambusschachtelkobold. Ah, jo. Bon, ech markéieren alles als Favorit an dann ass gutt. Ok, mir sinn en Ee, déck gutt. Mussen och drun denken mat eise Bierger ze schwätzen, alleguer haut Moie soen. Sou, Fossil analysieren. Kuck, lo ass eis Täsch schon nees voll, oh mäi Gott. Oh Gott, déi zwee Fossiler, Spinosaurus-Schädel a Brachiosaurus-Schwanz, déi hu mer all. Also wann ee engem vun äerch déi feelt, Bescheed soen. Ech muss och mol eng kleng Lëscht maachen, ech hunn der elo schonn 4 oder 5 Stéck déi ech ze vill hunn. Dann hunn ech hei nach e Kaddo mat Eisenäerz. Dat soll anscheinend dee seltensten Kaddo sinn deen et gëtt, dass ee 5 Eisenäerz kritt. 5 Eisenäerz, Ja. okay. Ass dat dee seltensten? Jop. Krut ech de seltensten scho vill ze oft. Sécher dass deen 30.000 Sternis net seltensten ass? Ech hunn et gelies wéi wann Eisenäerz dee seltensten ass, jo. Okay. Keng Ahnung ne. Also zwee dräi mol wäert ech en awer och scho krut, elo wou s du sees. Ech krut en elo déi éischt Kéier. Ech krut awer 30.000 Sternis schonn zimlech oft. Ah, déi krut ech zum Beispill nach ni. Kann eigentlech. Kënnen sech eher och an deenen Dännebeem hei setzen. Moie Mike, salut. Bass de och scho wakereg a sammels fläisseg Eeër? Oder bass scho fäerdeg? Bass scho fäerdeg, ne? Sou, da sammele mer e bëssen Holz an. Mee et schéint sou wéi wann net nëmmen an deene rosare Beem eppes dran ass, well ech mengen hei bei den Dännenzapfen kritt een Holz raus. Dat anert wär wierklech hefteg, wann s de sou 12 Deeg blockéiert wiers fir soss ouni Holz ze liewen, also kanns du näischt méi craften, dat wär als Eenzelspiller kéints de et jo knécken. Yes, stëmmt. Wat ass mer elo futti gaang? D'Wackelaxt. Wat häls de vu mengem schéinen Outfit haut, Mike? So, mir ginn och gläich eis Täsche mol eidel ma, well déi si vill ze vill gefëllt mat Saachen, déi mer guer net brauchen. Mat enger Schëpp spréngs de net iwwer Waasser. kënnen och déi kleng Fëscheeër sinn. Ech denke schonn. Wéi vill Zorten Eeër ginn et? 6 soos de? 6 Stéck, jo. Du hues déi éischt Anleitung, du hues se all eng Kéier stoen, dat ass e bëssen den Trick bei der Saach. Fir déi Leit, déi e bëssen och nostalgesch vläit sinn, et gouf soss nach op um New Leaf Deel konns de meng ech tauchen an du hues d'Eeër fonnt, dat ass jo elo dann nëmmi Jo, genau. méiglech. Sou, déi plazéiere mer hei emol erëm. Mäi klengen Jurassic Park hei. Oh nee, dat do gesäit elo sou domm aus. Oh nee, d'Snack ass do. Du häss och kënnen en anere Wee einfach loossen. Kuck, de Snack. Säin eegene. Oh, ech héieren e Ballon. An dat ass en Eeërballon. Ech mengen haut si mer mat enger zwou Stonne Stream net gedo. Ech mengen haut streame mer e bësse méi laang. Jo, vläit eng Mëttespaus gemeet an da gëtt nach eng zweet Session gemeet, wie Genau. weess. En Heeschentag Tisch krut ech. Ah, mee dat ass jo déck gutt, wann een déi Kaarten duebel huet, da kann een sech jo och ënnert de Kollegen austauschen. Ech denke schonn, Fannen ech jo. gutt. Also, jo, d'100 Prozent si machbar, denken ech mol. Geldbeem sinn och lo rosa. Jo. An ech ginn an d'Haus ran an do flitt rëm e Kaddo laanscht. Ah. Déi sinn déi ganz Zäit am gaangen. Ech man lo mol meng Täschen eidel mat Stuff deen ech guer net brauch. Kann een d'Schleider futti man? Jo. Da wäert dat haut wahrscheinlech geschéien. Sou, d'Spann déi stapele mer bei déi aner Spannen an deen do man mer an d'Lager. Sou, d'Eeër plazéieren ech lo mol bëssen ënnen, dass mer se gesinn. Oh, ginn och méi speziell Eeër, déi s de erauskriss, Eric. Ah sou, okay. Ah, ja. Hunn um eng Auer moies 4 nei Fësch gefaangen. Nice! Jo hat ech och scho 4, 5 Stéck well et jo direkt Abrëll war. Lol, do ass en Heesprénger. Dee kréie mer. Eng Nasenschrecke. Muss puer mol den Inter äh, den Inventar eidel man, ëmmer beim Musée ran oder sou wéinst all den Insekten an déi Eeër. Ech soen dat elo schon. Äh, deen zwee hunn ech Moie gesot, him hunn ech Moie gesot, déi drëtt ass do. Dat heescht, du hues innerhalb vun engem Dag hues du elo schonn eng drëtt Kaart ergattert, du solls Äh, jo, vum jo. Item, okay, dann. Äh, nee Mike, dat hat ech nach net. Ech hat lo e Lach wat bei engem Steen war, mee dat war kee Fossil. Do ass eisen éischte Bewohner, d'Ilona. Oh, an do kënnt erëm d'Geschenk. Sou, elo hu mer ënnen an der Täsch alleguer déi 6 Zorten, respektiv eng siwent gëtt et, wéi de Ben seet. Mol kucken, ob mer déi fannen. Oh nee, mäin Hues ass fortgelaf. Ech weess net wou deen ass. Ass einfach net méi do. Leeft den Hues ronderëm oder bleift e bei engem bestëmmte Bam? Bei mir steet en ëmmer do wou e wor. Ah nee. So, mä net dass den 11 Auer verschwënnt. So, de Markus ass doheem. Si reagéieren alleguer op mäi blot Aen. Ech hoffen, dass dat och gëllt als Moie soen. Bah, anscheinend schon. Déi Missioun, dass ech mat 3 Bewunner muss schwätzen, ass jo scho mol gekläert. Ech wëll keng Foto man, ech wëll meng Meile Plus asammelen. De Knuspi ass ënnerwee, okay. Oh, de Gulliver ass souguer bei mer. Hoi, haut ass jo eppes lass. Ech héieren och nach e Kaddo. An ass wierklech déi éischt Kéier wou an engem Spill Zwee Eventer matenee kënnen sinn. Ja. Einfach den E uewe gespawnt. Mm. Schéi Renarde-Kaddo. Oliver Magas. Äh, Gulliver, net Oliver. Ja, dir kennt et, de Gulliver säin Handy ass rëm futti a mir musse rëm seng Deeler sammelen. Kanns Leit jo erklären dat se net de ganze Beach mussen op d'Kopp geheien wéi aner Leit dat gemeet hunn déi grad am Camp sinn. Ja, ech mengen d'Leit hunn et scho gesinn, ëmmer do wou dat klengt Waasser eraussprétzt aus dem Sand, do si Saache vergruewen. Elo de Kaddo, de Kaddo, ech hunn iergendwou e Kaddo héieren, ech weess net wou deen higeflunn ass. Boah, ech mengen et ass net de leschten dee mer haut gesinn. Dat do kéint en Ee am Waasser sinn. Stacken déi sech op 99 oder op wéivill? Op 10? Ech si lo bei engem Binding ukomm. Ech muss, kann der dat gläich soen. Vläit op 30 nach. Wann s de wierklech ëmmer just 10 kanns, gëtt et awer och. Hei ass jo vun allem. Fir 12 Deeg gëtt et eng voll Stad mat Eeër, ne? Ech hunn elo grad, ah nee, ech wëll, ech hunn elo grad dem Gulliver säin Chip do krut, dann eng Flaschenpost dernieft, nach en Ee derbäi an elo am Waasser schéngt nach en Ee ze sinn. An an der Loft och. Oh nee. Mir sinn iwwerfuerdert. Dat ass souguer en Eeërballon, okay. Komm bei Sun. Ah, dat ass awer nëmmen e Seebarsch, okay. Teppichmuschel. Geet iwwer 10. Iwwer 10, okay. Ja. Da geet wahrscheinlech bis 30, sou wéi d'Materialer, oder? Tippen op 30, dat anert wär hefteg, 99. Ja. Ech kucken ob ech haut op bäi een op 30 kommen nach am Stream, ech denke schonn. Well ech wierklech grad all Bam ofklappen hei. Ecker do. Oh, dee Kaddo, dee flitt nach e bëssen do. Looss eis aangelen. Eng Flunder. Ah, nee, eng Kleesche. Freilassen. Wir brauche Plaz, déi si méi wichteg. Ah jo. Ah, dann muss ech de Seebarsch lo och rausgeheien. Sou. Enker 5 Eisenäerz. Ok, ech hunn näischt gesot, Spill. Jo, dat ass net dee seltenste Cadeau. Ech hunn näischt gesot. Merci Nintendo. Nach e Waasser-Ee. Da gëtt jo haut genuch ze dinn an Animal Crossing. Oh jo. Fräilassen. Mäi Gott, lo hunn ech scho keng Plaz méi an der Täsch rëm. Do ass rëm en Eeërkado. Dann huele mer déi Teppichmuschel do weg. Häschentag Lampe. Ait. Ech denken mir sammeln d'Eeër an zum Schluss vum Dag crafte mer alles wat mer hunn. Fir am Livestream all seng Eeër ze weisen. Mhm. Nach zwee Chippen muss mer fannen. Oh, das ist d'Libell. Komm mal hinner. Nee, lo flitt se iwwer d'Mier. Ah, lo flitt se erëm riwwer. Nee! Okay, dann ignoréieren ech dech lo och. Sou. Sou, elo sinn d'basic Saache gemeet, da gi mer mol all Bam rëselen an erschloen. Wann een se rëselt, kënnen anerer erofkommen, wéi wann een drop schléit mat der Axt. Äh, jo. Déi, déi, also wann s de rësels, déi gesäis de, déi hänken also wéi Fruuchten um Bam. Ah ok, dat heescht et kënne keng sou verstoppt dra sinn? Nee, also ech weess et net, ech hat dat elo nach net. Ok, an wat wollt ech nach soen? Et si just déi rosa Beem wou Eeër hunn. Äh jo. Ech hu bis elo nëmmen déi geklappt, ech denke schonn, also. Ok. A mir hunn en Terraterum krut, ween d'Meme kennt. Ah, do kënnt erëm de Cadeau. Wéi ass eigentlech mat dengem Geld beim Ausgang? Krus de elo nëmmen 10.000? Ech weess net, et muss nach fäerdeg wuessen. Ah, okay. Ech mengen, ass mol fäerdeg. Heessen Tag Hocker. Ech hunn och de Benjamin hei iergendwou gesinn. Do ass en. Ah, mir kréie Medezin vun him. Ma perfekt. Sou, elo hu mer just de Knuspi nach net fonnt. Déi sichen och alleguerten Eeër, déi hu keng Zäit fir dech, Eric. Mhm. Oh yes, dat huet geklappt wat ech probéiert hunn. Ech wollt jo gëschter den Doudekapp un d'Dier hänke vun engem Bewunner, mee d'Spill seet mer dann ech kann dat nëmmen un meng eegen Dier man. Dunn hunn ech einfach Bréifpabeier geholl, dat Déngen drageknuppt an et geschéckt an wat ass geschitt? Si hunn et tatsächlech op d'Dier gehaang. Yes. Ei ei ei. Krut ech dat awer hin. Nice. Ah, Merde, mir muss bei de Gulliver. Ah, ech vergessen de Gulliver. Den Arme kënnt jo dann net heem. Kann ëmmer hëllefen Eeër ze sammelen. Ze vill ze dinn an dem Spill, rip. Ah, jop. Ah, dohannen ass rëm e Cadeau. Dat hei gëtt elo Leeschtungssport. Gulliver, Duiver, iergendwou hei? Ech gesinn en do uewen net. Ah dach, do trëppelt en. Komm Gulliver, maach e bësse méi schnell, wann ech glift. Wat hänkt do? Oh nee! Oh, dat muss ee jo direkt prett hunn, dat ass jo déck schwéier. Schwätz du vun enger Spann? Nee, wann s du sou widder de Bam schléis, ass sou komesch Stéck Holz dat erof kënnt. Ech Nee, weess net, ob jo, dat eng Spann ass dat oder ass wat e dat ass. Sackträger. Mee deen ass ëmmer do, also wann s de en verpasst, kanns de en enker drop schloen, da kënnt en nach eng Kéier raus. Ok, ech muss dat déck preparéieren fir kënnen. Also, so an dann direkt no lénks. Sou kanns de och nach eng giel Spann fannen. Nee, ech sinn ze no. Ah. Ech klappe lo mol un d'Knuspi seng Dier, mee e schéint net doheem ze sinn. Ah nee, rëm e Cadeau. Bin spielen, ok. War gesinn ech do am Hannergrond e klenge Bam, hä? Dee war dach gëschter grouss, oder net? Oder anscheinend hunn ech... Hä? Ech hunn deen awer net do ageplanzt. Ok, komesch. Bon, do wiisst elo souwisou net méi. Ech iwwerall gegruewen, just net do wou de Bam steet. So, lo hunn ech. Das ist eng Kirschblüte. Königslibelle hu mer dann och. Weess du wat ech vermëssen? Wat? D'Falen déi am Buedem sinn. Ja ech weess och net, déi sinn och verschwonn. Et huet dach ëmmer Spaass gemaach fir d'Villager do dranner ze drécken. Wann se virun der Dier däi Fale sëtzen haten. Den Knusp iergendeppes, moin. Bass de och schon um Eeër sammelen? Du Erik, weess nach wat ech der gëschter Owend gezielt hat? Ja. Vun deenen SMSen. Hien huet nach weider gemeet, gell? Hm. Wéi vill Auer war et, wou mär offline gaange si vum Chat? Zwou. Zwou? Ma hie war nach bis hallwer 4 am Gaang. Ech reechen nach e Kaddo. Do. Yes. Hues du schon dee méi groussen Inventar oder nach ëmmer de selwechten? Ech hunn dee méi groussen. Ah okay. Kriss de dee mam neien Nook-Déngens oder wat? Ech ginn dovun aus, jo, soubal däin Rathaus fäerdeg ass. E Seebarsch. Ech froe mech wéini de Gulliver erëm bei mech kënnt, dat ech och mol eppes kréien. War eréischt eng Kéier do. Ech hu scho rëm e Cadeau gesinn. Den Hues ass jo déck frou, Mann. Oh, ech krut Gold aus engem Steen. Nice. Trëllt de Gulliver och bei mir an der Plage. Wierklech, oh Gott. Dat ass ironesch, där gesäit ganz déi aner Säit Party gemaach an Mm. Oh Gott. Dat war de, de Risk, deen ech gesinn hat, dass elo 12 Deeg nëmmen den, den Ouschterhues an enger Stad ass a soss näischt géif lafen. Ah, sou, jo, okay. Ze vill ze di, elo muss ech wierklech de Gulliver do leie loossen, onméiglech. Och déi Fossiler hu mer schonn, de Megaceraptos-Schwanz an den Diplodocus-Thorax. Nom Stream posten ech dat alles an den Fossil-Chat, da kënnt der iech dat ukucken, fir déi déi nach Fossiler sichen. Sou, dat si mer alles lass ginn. Fossiler dru mer an eisen Jurassic Park. Uff, dat ass e groussen. D'Blummen hu mer haut nach guer net genetzt. Maache mer och nach. An de Knuspi, also keng Ahnung wou de Knuspi ass, mee fonnt hu mer en nach net. Ass bestëmmt am Musée. heescht elo wann s dat ganz bësse ass all déi Dénger Craft Event. Jo. Finished. En huet awer och net d'Unzuel gesot. Nee. Total, oder? Mee hie sot, wa mer alles gemat hunn, dann huet hien nach e Präis fir eis. Ja, da muss en Ech och froe mech, schonn ob en. hien domadder och d'Saache mengt, déi vun de Ballon fält, well dovun kriss jo och Rezepter. Ob déi och gëllen oder net. Ech tippe mol einfach dat heiten, et sinn 12 Deeg, all Dag kënnt der egal wéi eng Kaart an dat sinn all d'Items. Entweder du kriss se méi séier nach duerch d'Loft oder duerch, ech weess net, kanns och eng fëschen mengen ech oder sou Topegkeeten. Ja, stëmmt. Iergendwéi muss jo awer eng Méiglechkeet ginn, dat och een deen net 3 Stonnen den Dag spillt all Kéiers finished kritt. Jo, normal si sou Events dorop ausgeluecht, dass och de Casual alles ka kréien. E klengen Tipp, wann der haut oder déi lescht Zäit scho vill Reefer rausgefëscht an dir de Reifenzettel, dat ass bei mir d'Angebot des Tages och wierklech eppes wat Ah, easy okay. ass. Du brauchs 3 Reefer an hues de sou en Déngens zesummegebastelt. Ech krut elo schon zwee déck geil Rezepter haut aus Ballonen. Brauch ech se weider. Äh, kënnen d'Beem, äh, d'Kiischendinger op, äh, op de Bierger sinn? Wanns de do normal Beem stoen has, jo. Awer vun wanns de soss keng dohinner geplanzt hues net, oder? Nee, d'Dännebeem gi keng Kiischtebeem. Dännebeem gi keng, wanns de do keng soss hues, dann denken ech elo net. Ok, dann hu mer dat schon duerch. Täschenneidel man da wahrscheinlich Fësch. Deng Kiischtebeem sinn op de Bierger. Déi rosa oder deng Friichten? Ech wëll net, datt en seng Friichten alleguer uewen op de Bierger plazéiert huet. Du kanns dech jo do nach erënneren, du waars eng Kéier bei mir, ech hunn och riets Hand uewen eppes Kiischten, platt, och Kiischten, genau, just ech wëll genau. net dat nämmlecht. Ass natierlech e bëssen trollméisseg, d'Schwätz vun de Kiischtebeem, déi ëmmer Kiischtbeem sinn oder elo déi bléien. Mm. Ah, lo hunn ech rëm en Design krut fir Eeër. Oh nee! Well een, well een sech wéi e blot Ee undoen. Du kriss dat fir all Ee, oder wéi? Anscheinend. Oh Gott. Do wëll ech awer no eng Foto mat 6 Leit mat deem Eeërkostüm eng Kéier Ah maachen. jo, okay. An jo, d'Eeër stacke bis zu 30. 30, okay. Ech hu lo all déi vu mengen vun de Beem do ofgehackt. Ech kommen net zu menge Blummennetzen. Dauernd flitt e Kaddo laanscht. 500 Blummen gegoss. Nice, nach enker 500 an da si mer domat och fäerdeg. Ech mengen ech hu schonn eppes wéi Tinnitus geschwat, all Kéiers sou soll ech soen d'Déier uewen, also d'Kaddoe fléien héieren. Da sichen ech an da gesinn ech näischt, da ginn ech e bësse rop an erof, da fannen ech trotzdem eppes. Herno bass de sou ongewinnt, datt kee méi kënnt näischt wëll net méi do fléien. Ech sichen och nach de Knuspi, deen ass och néierens. Ech gi lo wierklech an Ech war grad an d'Museum, do stoung vu mir och een. Okay. Just, dass de Bescheed weess, déi verstoppe sech och gär do dran. Oh, do gesinn ech nach e Lach. Sou, hu mer déi Challenge lo gemat? Soziales Tier sinn mer bei 13. An Tag auf der Insel ass och 13. Ok, dann ass dat fir haut och gemeet. Tatsächlech war de Knuspi am Musée sech den T-Rex ukucken, dee mer nach ëmmer net ganz hunn. Eis feelt ëmmer den Torso. D'Schwanz an de Kapp kréie mer just net déi ganz Zäit. Ech si sou ongewinnt Animal Crossing moies ze gesinn, dass ech ëmmer d'Gefill hunn, dass d'Mier d'Faarf ännert. Wat ass dat do scho rëm fir e Fësch? Oh Gott, ech hunn eeër Schung grad als Kaart. Dat gesäit richteg blöd aus. Sardell, an déi hu mer nach net gestift. Dach, déi hu mer gestift. Ech hat eng kleng Karp gefaangen, ech hu vergiess déi ze stiften. Déi kriss de jo esou an deene klenge Séi, oder? Jop. Déi gutt, du kriss am Moment och déck vill Saache fir mat den Kichen Dinger ze craften. Meng Aangel ass rëm futti. Oh, net elo. Komm, Annette, wann ech gift. Ich hab eine Anlage für eine Häschentag-Krone. What? Ass hien de King? Anscheinend. Vläicht och deng Bewohner kommen. Déi rennen och op dech duer an ginn der eppes, jo. Oh, do ass nach e Ballon. Déi gutt, déi Waassereeër si mof. An dee Päiperlek do, meng ech, hu mer nach net gefaang. Wat? Ein Treu des Bruck... Oh Gott. Naja, lateineschen Numm, ganz interessant. Hunn ech och virdru krut. Nice. Liest léiwer net am Stream fir, has de du seet ee Latäin gemeet hunn ech awer och net. Ah, sinn net schon déi, déi op den Mieressteng do leien, also déi, déi Brocken do, déi och sou lateineschen Numm gehat. Äh, jo, déi, ähm, Ja, dat spillt ze Lagia séier fäerdeg. Exotica oder wéi se heeschen. Sou, wéi, wéi baue mer dann déi Kroun? Dann di mer déi un. Oh, déi gesäit mega cool aus. Ok, déi baue mer eis. Yes, crafte mer. Schere schon Kado. Ah, do. Du hues doch schon de Punkt ass et wierklech een oder hues den Trauma dovun? Ech gesinn eis den Owend wann mer penne een sou déi ganz Zäit Geräisch op Déckels. Ech wéilt just net dat mer eng Schleider eis bauen an nach op de Plafond schécken an eis selwer domat an an d'Aan schéissen. Op eemol schécken Saachen um Plafond. Kriss sou vill Saachen déi s de kanns mat deene Sakura-Blüte maachen, gell? Ech krut nach guer D'Dinger näischt. si sou schéin. Ah dach, ech krut scho puer nice Saachen. Mee kritt däi Villager eng Idee oder wéi kriss de déi Dénger? Nee, du kriss direkt d'Kaart. Dat heescht vu Ballon oder sou kriss de dann eng Kaart wou s de Ah, domadder crafte okay. kanns. Nee, dat hunn ech nach guer net krut. Ech hu lo schonn déi zweet Saach krut an ultra schéin. Sou, mir ginn déi Eeërzeen do di mer mol aus. Passt iergendwéi net zur Kroun. D'Kroun ass definitiv besser. Du muss weisen, dass du e stolzen Ee bass. Maja. D'Fossile Äh, ginn wéi vill? trotzdem 4 Deeg pro Dag nach deen sech d'Fro gestallt huet. Yes. Ab wéi vill Eeër kriss de den Dings fir d'Kleeder? Weess de nach wéi vill Eeër s du has? Nee. Okay. Ah komm mir dinn eis faarweg wéi en Ee un. Äh. Gréng Box, orangen Trikot. Meng Täsch ass voll. Bei de Kleederschaf. Scho rëm e Cadeau. New Star. Easy Money gëschter den Carlsen haut den Fish Dude nice. Sou mir hunn all Blüdien zesumme fir den Picknick Set ze craften. Maache mer dat mol. Kënne mer op eis Privatinsel setzen. Do ass en. Ah nee, anscheinend net. Ah, mir brauchen 10. Ech hu geduecht 5. Oh, dat ass mega cool. Oh, wéi cool ass. Lo gesinn ech dat eréischt. Dat si sou Bentoen. Sou typesch japanesch. Ah, ma du hues jo schon eppes wou s kanns mat Kichendinger Ja, ech krut craften. dat vum Melinda. Okay. Wéi heescht et iwwerhaapt op Franséisch? Och Isabelle, Ech hu oder? keng Ahnung, ech kréien mengen ech eréischt muer. Mäin Dings ass Ah, jo grad okay. amgaang gebaut ze ginn. Also et kënnt jo direkt dat wat s du lo hues, gell, wann si fäerdeg si mat bauen. Äh, den Dag drop. Also. Jo, ma si si lo schonn um Bauen. Maja, an dann kriss den Dag hatt virgestallt an den Dag drop gëtt hatt der. Ah ok, dat heescht dat ass net direkt dra wann et opgeet? Dach, awer hatt schenkt der net direkt de Picknick Set. Ok. Sou, ech denken elo verkafe mer mol e puer Insekten déi mer gefaang hunn, dass mer erëm bësse Plaz kréien. Eeër fannen ass e bësse méi schwiereg ginn. Ech mengen se sinn awer limitéiert, ne, wei wéivill Eeër ee fënnt. Ech mengen net, zum Beispill beim Fëschen denken ech net. Jo, mee déi an der Äerd oder déi op de Beem hänken. Also Buedem an Beem definitiv, wat denken ech och e Punkt erreecht. Also éischt si mussen sech jo eppes dobäi iwwerluecht hunn, wou se déi 12 Deeg Reegel vun engem Event agefouert hunn. Jo, jo, kanns jo schlecht dann Dat komplett ass an dout engem Dag farmen. natierlech, bon freaky ka jiddweree sinn, vum Gefill hier denken ech, dass de awer iergendwann eng Kéier deng deng Limite gesat kriss vum Spill. Lo ass d'Fro déi ech mer stellen, mat deenen am Buedem, wann s de op eng Insel mat Dodo Airlines flitts, kriss de do eraus oder net? Also mat de Steng Dat mengen ass eng ech. gutt Fro. Ech hat mer gëschter schonn en Ticket kaf fir haut, well mäin Nook-Déngt jo zougeet. Ech fléien herno dohinner, da kann ech der jo Bescheed soen. Ech meng Fossile krus de keng vun Dodo Airlines. Nee, do war ni Lächer. Äh, Fossilie kanns de fannen. Ja? Wann du op deene friemen Insele bass, jo. Ja. So. Nice! Dann hues du jo elo de Big Money gezunn. Denk awer och un deng Eeër ze sammelen. 2000 Sternis an zwee Deeg. Also zwou Milliounen. Oder wat schreifs de do? 2000 K. Dat ass vill. An hei läit einfach nach en Ee. Okay. Stëmmt, mir waren nach guer net eis Nookmeilen sichen. Ma dat scho bal vergiess, dass du vill ze mal lo vergiess mer déi Klengegkeet. Da kënne mer an engems kucken, wat et Schéines ze kafe gëtt. Ass fir all déi Leit, déi soen Animal Crossing wär no enger Zäit langweileg. Nope. Deen Event wäerten se neie Wand ëmmer erabréngen, géif ech mol behaapten. Jo. Et ass just wat ech fäerten ass wéi wat bei Splatoon geschitt ass. Dass ech wann den Support agestallt gëtt. Ja, dann ass et batter. Ja, wann se Ouschteren nëmmen eemol man an dann nächst Joer schonn näischt méi man, dat wär Also wierklech Ouschter, schued. Ouschtere gëtt all Joer widderholl. D'Fro ass just ob se do e bëssen. Variatioun drabréngen. Ja. Duerch d'Updates-Funktioun hu se d'Méiglechkeet, soe mer mol esou. Ob se et maachen, ass eng aner Geschicht. Brauch ee gréng Gummistiwwelen? Nu. Okay. D'Melinda schléift an den Nuck liest, okay. Dram Kritt jo drop. vill geschafft. Bah, d'Melinda ass 24 Stonnen disponibel, he? Ech weess net, ob der owes schonn am Rathaus war. Ben, hues du d'Rathaus schonn? Dat hunn ech ab haut, jo. Ah, ma ech war gëschter Owend nach ran an den Nuck huet säi Regal gebotzt an d'Melinda huet e Café gedronk. War mega cool iergendwéi. Ah, ech lieben déi Details, déi dat Spill huet. Dat ass einfach sou schéin. Sou, wou si mer ukomm? Bei dësen 8, nach zwee. Do ass nach e Fësch, dat kéint vläicht och en Ee sinn. Do start grad ee Mario Kart, dat geet dach guer net. Dee Fësch trollt mech. De Mike freet, wat muss en alles maachen fir den Hues am Mol? Wéi fir den Hues am Mol? Dat muss de lo erklären. Dat ass en Event, wat lo déi nächst 12 Deeg op denger Insel ass an du muss halt, hie gëtt der am Fong all Dag en Rezept fir en Miwwelstéck ze bauen an du kanns op diverse Plazen op denger ganzer Insel Eeër fannen. Sief d'Beem rëselen, klappen, fëschen, aus der Loft Kaddoen ofschéissen an ënnert der Äerd. Also normalerweis hues du den Hues och an denger Stad. Wann s de d'Versioun 1.1.1 a hues, dann bass de op der richteger Versioun. Wann net, dann ma vläicht mol en Update. Et ass awer déi éischte Kéier wou se och e Buschtaf an hiren Déngens erabauen, oder? Kanns dech drun erënnern dat se dat eng Kéier scho sou geschafft hunn? Nee, ech mengen net. Nee, dat hunn se bis elo nach net gemat. Ech weess net wéi d'Update vun Welcome Amiibo wor, mee dat war och nëmmen eng 1.2 ne vun Animal Crossing. Ja, oder 2.0, ech weess et och schonn net méi, awer net mat Buschtaf hannen dran. Kuck, du gesäis ech fëschen an ech kréien Eeër dobäi raus. Am Fong ass dat d'Event. A wann s de genuch Eeër hues vun all Zort, da kanns de der divers Miwwelsaache bauen. An d'Zil ass et, all eenzel Rezept gebaut ze hunn an dann enker bei den Hues ze goen zum Schluss vum Event. An da schenkt en der och nach iergendeppes. Mee wat dat ass, dat weess ech och net. Ech weess net ob et eng Aart Spoiler ass, mee et war wat et soss ëmmer war an den alen Deeler. Ech weess net ob ech soll ech dat soen oder net, dat kanns du elo entscheeden. Vun den alen Deeler kennen ech et auswenneg, jo. Ja, du hues jo en Ouschterkuerf um Endeffekt krut gehat. Ja, genau. Respektiv aner Deeler war et nach d'Foto vun him och selwer, elo ass ee mam Poster oder net. Gouf et hie schonn méi fréi? Ech hu geduecht hie wär säit New Leaf réischt derbäi. Ech iwwerleeën, misst jo och scho virdrun. Wat war den Deel virdrun? Also virdru war. Ja bon, de Problem ass ech hu 6, 7 Joer Animal Crossing New Leaf gespillt. Ja, ja. Mee de Problem ass och, ech verwiessele vill, well New Leaf halt dat mega Update do krut. Et ass esou vill anescht hautzedaags wéi fréier. Och dat mat deem ganzen däin Haus ariichten, dat ass jo och nogepatcht ginn. Dat ass doduerch nogepatcht ginn, ja. Ech mengen wierklech den Leaf war säin éischten Deel, mä well ech 6, 7 Joer laang et gespillt hunn, war et ëmmer dee Rhythmus. Hues de d'Update gemaach Mike? Also d'Update wat s de elo brauchs ass 1.1.1 a. Du huet en och Recht wat e schreift. D'Konsol seet der net Bescheed wann en neien Update gëtt. Jo bei mécht se automatesch. Ja bei him scheinbar elo net wéi s de gesäis. Also et ass, ech hat och eng Kéier laang Zeen vun 1.1.1 erauskomm war dat réischt wéi ech d'Spill erëm ausgemeet hunn, du koum den Update emol. Ah sou ok jo. Dat heescht wann s du einfach d'Spill gemittlech ausmëss an du gees, du kanns jo wierklech do trëlle loossen deng Switch, dann kriss de den Update eréischt wann s de d'Spill eng Kéier ausmëss ne. ass rëm e Kaddo. Hues de den Hues fonnt? Ma da vill Spaass beim Ouschterevent. Sou, a mir kënne lo en Drot man. Dat ass déck cool. Heeschen Tax Zaun, hues de dat och elo krut? Ja, ja. Oh Gott, ech krut och grad elo dëse Moment sou nu. Do weess ech ni, ass dat ass lo ee Miwwelstéck oder ass dat och sou Drot? Dat ass dee ganzen Zonk. Dat heescht wann ech dat eemol craften hunn ech 50 Stéck am Inventar oder? Dat weess ech nit, ech hoffe mol. Well jo, oh nee ech hu mäin Orangebam gekillt. Wann s de do kucks, wann s de all ee muss hunn, pick uff, mol einfach. Haaptsaach mäin Hond mécht Yoga hei op op der Plage, wéi se streckt sech gutt. Bei dem normalen ass et 10. Ah ok, dat heescht et kritt een 10 Exemplaire vun engem Drot. Ok, dat heescht 5 mol crafte fir 50 Stéck ze hunn. Oh, do kënnt erëm de Kaddo. Wann ech, wa mir zwar elo schonn esou vill Rezepter kréien, dann hoffen ech, dass d'ganz Woch vill Rezepter bréngt, he? Mee ech hunn nach näischt, wat een op der Direct gesinn huet. Dat ass e gutt Zeechen. Jo, jo. Se haten do nach sou en sou Ballontunnel, Eeërtunnel, ah, net Ballontunnel, oh Mann. An do ass eis lescht Kirschblüte. Da lafe mer mol erëm heem a bauen eis lo endlech den Kirschblütenbento. Wann ech d'Wieder dobausse gesinn, hunn ech déck Loscht op Grillen. Dat soen ech direkt. An et mécht net besser, dass ech am Animal Crossing och nach e Grill viru menger Dier stoen hunn. De Mike freet dech wous de d'Bento Picknick Set krus. Ma vum Melinda. Ech hunn d'Spill opgemaach an d'Melinda huet mer et geschenkt. Kuck einfach, spull einfach de Stream zeréck an dann kanns de et enker ukucken. Sou, dat crafte mer lo. Oh, ech si mol fort eppes iessen oder sou. Ech Jo, bis méi spéit. Merci fir d'derbäi sinn. Bis dann. Ciao, ciao. Sou, kann een dat op den Dësch stellen? Well da géif ech dat mol einfach heihinner leeën. Ah nee, dat ass geduecht fir op de Bueden an der Rei. Hues de och deng Zënse krut, Mike? Et ass Enn des Mounts gewiescht, ne? Ah, dat ass herrlech, dat Picknick-Set. Ah, mega cool. Ah, dat stellen ech bei mäi Këssen do. Awer de Këssen gi mer elo bei e Kiischtebam leeën. Deen hei uewen, wou d'Libelle fléien. Dann iessen déi och e bësse mat. 9K, nice. So, an d'Bento-Set dann dernieft. Wonnerbar. Wat hat mer am Kaddo krut? Jo, Suen. Sou, et schéint sou wéi wa lo näischt Spannendes méi geschitt um Event. Dat heescht, ech mengen ech wäert de Stream hei pauséieren. Wie matspille wëll nach ëmmer, mir sinn nach ëmmer am Gaming Room. Mir sinn do, jo jo. Wéi gesot, et war nëmme geduecht fir e bëssen ze presentéieren, wéi dat ausgesäit. Mir wosste jo selwer net, ob lo wéi wat wou. Jo, da soen ech Merci un de Mike, un de Knusp, Knusper oder sou, an divers anerer, déi nach am Chat waren. Villmools Merci fir d'Nokucken an dann wënschen ech nach e schéinen Dag. Vill Spaass beim Ouschterevent an mir gesinn eis sécher, jo, deemnächst nach eng Kéier live rëm. Merci fir d'Nokucken an tschüss. Ciao.